Ala jaba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn ɲɛ b'an na ni wagati la an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen bi an wulila ka se an ka dɔnnibaga belebeleba dɔ ma min jɔyɔrɔ para la mais a ka d'an ye a ka tɔgɔ n'a jamu fɔ a n'a sigiyɔrɔ Moribo salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi wa barakatuhu. Saifilayi i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n b'i fo dantɛ foli min na ne tɔgɔ ko Sinali Sanwunta nka caman bɛ wele ko Ali. Sinali Sanwunta caman bɛ wele ko Ali. Anw ye bozo ye an bɛ para Jikɔrɔni yan nɔ. Para Jikɔrɔni fan bɛɛ. Bon an bɛ para Jikɔrɔni bada yɛrɛ la ne ka da ɲɛsinnen don ba yɛrɛ ma. Ni mɔgɔ mɔgɔ nana para Jikɔrɔni sugu la i b'a fɔ matante carré n'i ko matante carré i b'i tilen direct yɛrɛ la fo ka n'a bila ba kɔnɔ. I bɛ bɛn misiri min ma misiri in de ye boso ka misiri ye lɔgɔ feere yɔrɔ ni charbon feere yɔrɔ gunnen don a la. Donc n'i ye ɲininkali kɛ yen nɔ i ko bozo Mori Sinali Sanwunta ou bien i ko Ali Sanwunta bɛɛ bɛ n dɔn ne ka da ɲɛsinnen don ba ma guaba bɛ n ka da la inchallah. A faamuya. Sinali o faamuya o tɛmɛnen an bɛna don an bɛ émission kɛnɛ kan fayida kɛnɛ la yala an ka don an ka baro kɔnɔna la ka ɲɛ fayida kelen ɲɔgɔn na k'o di an n'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma sabu nin wagati la an lamɛnlen bɛ Mali kɔnɔ an lamɛnlen bɛ Mali kɔ kan fayida dɔ fɔ mɔgɔw ye min t'u nafa k'u t'u fɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada Saifilayi i ka o ɲininkali la sabu ka d'a kan fɛn min ka nɔgɔ maa ma n'i y'o fɔ a ye o fɔli o ye ji min ye a bolo. Ni ye dɔnnibaa ye dɔnnibaa tɛ ka se ka kuma fiyewu a tɛ ka se ka fɛn fɔ fiyewu sigana bɛ o la sinon a fɔra e yɛrɛ de ye n'a ma fɔ e ye a tun bɛ tunu o la an bɛ kuma min kan komi wagati in ka gɛlɛn bɛɛ b'a dɔn garisɛgɛ ko gɛlɛyalen don bɛɛ bolo nin wagati in na bɛɛ bɛ a dɔn o la suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔna na ko iza jaa nasrullahi caman b'a wele ko dɛmɛ kofɔ suran iza jaa nasrullahi o la ni maa min sera ka iza jaa nasrullahi sibi siɲɛ 7 karamɔgɔ ka di ye min ka nɔgɔ i ma a fɔ o ye o k'a sɛbɛn i ye siɲɛ 7 n'o y'a sɛbɛn i ye siɲɛ 7 yiri dɔ bɛ yen nɔ o b'a wele ko foroko faraka i y'a faamu ni muso don a kɛ siri 4 ye ni cɛ don a kɛ siri 3 ye i ka foroko faraka k'a la a k'a tobi a ka ko ni a ye Saifilayi e k'o d'a ma a ka tile 3 k'a kan k'a lajɛ n'o falenna min na a b'o lakale inchallah. Moribo i bɔra ka fayida min fɔ sisan nin bɛ a ka gɛlɛn dɔw ma kosɛbɛ nka a ka d'a e yɛrɛ k'a ka ye i b'o kɛ wa kosɛbɛ. Alhamdulilayi Saifilayi an sigilen don o yɛrɛ de kama an sigilen don a kama an ka baara de don ni maa o maa mago jɔra a la n'a kɛli gɛlɛyara maa min ma n'o y'an sɛgɛrɛ walima n'o y'an wele ni Ala sɔnna o b'a lasɔrɔ cogoya min na an bɛ o ɲɛfɔ o ye ni Ala ka diɲɛ ye ni min fɛnɛ sera k'a kɛ i sigiyɔrɔ la min dugawu kɛ Ala ka barika don a la ni Ala sɔnna n'i y'a kɛ i b'a jɔyɔrɔ ye siga tɛ a la ni Ala sɔnna. Moribo bɛɛ tɛmɛnen Moriya tɛ taa ni fɛn dɔ tɛ filɛli Sinali e yɛrɛ bɛ filɛli kɛ maaw ye wa n'i b'a kɛ i b'a kɛ cogo di. Alhamdulilayi Saifilayi o diyara n ye kosɛbɛ ne ka filɛli kɛcogo ye filɛli kɛcogo 2 ye an bɛ filɛli kɛ istikara la kosɛbɛ an bɛ filɛli kɛ laturu fɛnɛ na mais ni n ko laturu an bɛ filɛli kɛ laturu la laturu tɛ k'a fɔ ko alakuta ko walima musuruguya ko mɔgɔ bɛɛ n'a ka taasira de don i y'a faamu hali kuranɛ n'i y'a kɛ ka juguman kɛ Ala b'i sara o la o la laturu an b'a kɛ k'a da k'a dɔn an ka kow taabolo ye jumɛn nin ko ye min ye wa nin ti ɲɛ lahala min bɛ yen k'olu faamu a la k'an ka baara kɛ n'a ye o cogoya la n'o tɛ laturu an tɛ a kɛ ka juguman kɛ an bɛ filɛli kɛ k'an ka kow sidɔn a la ni Ala ka diɲɛ ye. O tɛmɛnen Morikɛ an bɛna an da don an ka baara hukumu kɔnɔna la an y'a mɛn manja tulu i b'o baara ma ye a ka di i k'i da don o la k'o ɲɛfɔ an ye. Alhamdulilayi Saifilayi i bɛ ka belebele fɔ i bɛ ka fɛn dogolenw ko fɔ nin ye dogolen ka ye Saifilayi manja tulu an b'a dilan ɲɛnamaya ko foyi tɛ yen nɔ n'i y'a jalen ye n'i kɛlen ka ɲɛ sɔrɔ a la i ko diyara mɔgɔw ye de Saifilayi n'i ma ko diya mɔgɔw ye a ka gɛlɛn i ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la i y'a faamu i kɛra baara sugu o sugu la i kɛra fɛn o fɛn na i sera ka nafa sɔrɔ a la i sera ka sanga sɔrɔ a la
e jara mɔgɔ ye de n'o tɛ a se ka kɛ o la manja tulu bɛ ka min fɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a ko man di mɔgɔw ye fiyewu i jatelen tɛ i cɛ kelen tɛ k'i jate walima baarayɔrɔ la i jatelen tɛ i ka place la i jatelen tɛ walima i bɛ ɲɛmaaya dɔ la i jatelen tɛ walima i bɛ kɔfɛ yɛrɛ i jatelen tɛ fiyewu manja tulu labɛnnen don an bolo o la a n'a nasi a nasi b'an bolo a tulu bɛ an bolo an bɛ o di mɔgɔw ma n'i y'o utiliser i jugu yɛrɛ bɛ kɛ i fɛ i ɲɛna siga t'a la i jugu min man di ye n'a tɛ fɛ k'i ye yɛrɛ fiyewu n'i nana ale de bɛ sama i nɔfɛ siga t'a la n'o ma kɛ fiyewu kana utiliser dalu ti peut-être ye Saifullahi ça veut faire fɔ mura tɛ peut-être t'a la k'a fɔ ko inshallah ça va pas o bɛɛ la inshallah ça va pas wa inshallah don mais bɛɛ b'a dɔn n'i ye ji min a bɛ minɔgɔ de bɔ i la mais e bɛ ka ji min minɔgɔ tɛ ka bɔ i la i kan k'a to yen o tɛ ji dɔnni ti baara peut-être kan Saifullahi n'i y'a baara a kan ka kɛ de n'a ma kɛ mɔgɔ kan k'u sen bɔ a la u kan ka fara i la o la Ala k'an bɛɛ sababu ma Saifullahi dɔnnibaa yɛrɛ a t'a dilan k'a d'i ma peut-être n'a y'a dilan k'a d'i ma a bɛ kɛ de siga t'a la min ɲɛ o de kan ka caya i y'a faamu Ala ka fɛngɛw bɛ yen nɔ ka i ka jɔnya jɔ i la olu bɛ yen mais o kan ka dɔgɔya a kɔnɔ i y'a faamu ni ye baara kɛ maa 10 kosɛbɛ kelen fila o bɛ se ka kɛ Ala ka jɔnya kosɛbɛ mais e ye baara kɛ 8 ma ɲɛ 7 ma ɲɛ i t'a dɔn tiɲɛ tɛ i t'a dɔn voilà bismillah morikɛ n'an bɔr'o la ne bɛ safinɛ dɔ an kɛrɛfɛ n bɛ fɛ ka dɔn safinɛ ye fɛn min a bɛ nafa min ɲa k'a fɔ an n'an filɛ ɲɔgɔn kan alhamdulilayi Saifullahi i filɛ ka safinɛ min ko fɔ an bɛ safinɛ in dilan a bɛ san caman bɔ ne yɛrɛ bɛ safinɛ in dilan n fɛ yan nɔ a bɛ san 10 bɔ safinɛ in yɛrɛ n kun t'a dilan mɔgɔ si kama n bɛ safinɛ in dilan n yɛrɛ de kama n yɛrɛ de kama n yɛrɛ m'a dabɔ k'a fɔ ko n b'a dilan ko mɔgɔ dɔ k'a sɔrɔ mais mɔgɔ bɛ safinɛ deli min kɛ na karisa dɔ di yan n'a ye min nafa o bɛ na ko dɔ di yan o de y'a to an y'a camanba bɔ k'a dilan siɲɛ kelen ni min mɔgɔ b'a la i b'a san donc an ye safinɛ dilan o kama safinɛ in tɔgɔ kun t'a la parce que an b'a dilan ten k'a bila mais kayikaw de ye tɔgɔ d'a la kayikaw de ye tɔgɔ da safinɛ in na safinɛ taara kayi quoi kosɛbɛ a ye bi nin bɛ Amérique ni a bɛ Faransi bi an bɛ don min na ko bi a bɛ Amérique a bɛ Faransi mais sababu min y'a kɛ a bɛɛ juba bɔra kayikaw de la i y'a faamu safinɛ in olu de ye tɔgɔ d'a la sabu fɛn caman bɛ safinɛ in na minnu ma lakale a bɛ siri tigɛ ka bɔ mɔgɔ la dabalijugu a b'olu lakari ka bɔ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ yen nɔ i bɛ don ko la a ti ɲɛnabɔ fiyewu n'i ye ko o ko daminɛ ça va pas n'i ye ko o ko daminɛ ça va pas tugu safinɛ in koli la n kalina Ala la o bɛ ban hadamaden i bɛ ko o ko daminɛ peut-être t'a la ça va pas i ye ko o ko daminɛ ça va pas ni min daminɛ o bɛ tiɲɛ i bolo ni min daminɛ o bɛ tiɲɛ i bolo safinɛ in utiliser peut-être t'a la ayi o t'a la n'i y'a ta ni a ma kɛ fiyewu a to yen kana tugu a la Saifullahi n tɛ mɔgɔ si nɛgɛ nana dɔɔni baara la musalaka kan i bɛna min kama fo ka kɛ de n'o ma kɛ i kan k'i sen bɔ a la dɔɔni tɛ peut-être ye o la ni n y'a f'i ye n ko fɛn caman b'a la minnu lakalilen tɛ ni siri bɔra adamaden kan i ka fɛn caman bɛ yen a bɛ ɲɛnabɔ i y'a faamu kayikaw nana nin ta min nana ta ale tun bɛ ka visa de ɲini mais ne yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛ visa ko baara kɛ visa ko baara o lakalilen tɛ a la mais a bɛ siri de bɔ adamaden kan ale y'a sen don k'a bolo don ka ko bɛɛ kɛ ka ko bɛɛ kɛ ka pinkɛ ka ban kɛ a ko ale yɛrɛ dalen tɛ fɛn na bilen Ala y'a kɛ a nana n ka safinɛ in ta a y'a utiliser daminɛ a tora garisigɛw kɔni bɛ ka sabati garisigɛw bɛ ka sabati Ala y'a kɛ don dɔ la o y'a wele a y'a ka visa sɔrɔ a kɛlen k'a ka visa sɔrɔ a ye n wele téléphone na a ko karamɔgɔ ne ko naamu a ko tiɲɛ yɛrɛ la i ka safinɛ in ye kabako safinɛ de ye kuma bɛɛ n'a ye n wele nin ye kabako safinɛ ye donc a b'a caman cɛ ka taa n'a ye kuma bɛɛ a bɛ n'a nɔfɛ a bɛ taa n'a ye donc an ye tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛn a la k'a kɛ kabako safinɛ ye a tɔgɔ sɔrɔ cogo yɛrɛ filɛ n'o tɛ n yɛrɛ ka tɔgɔ dalen tɛ o la a tɔgɔ dara nin cogoya de la ale y'a ka visa sɔrɔ ka taa mais visa baara o kun tɛ a la an t'o dɔn a la e yɛrɛ kun t'o dɔn a la b'a k'o kɛ ayi an t'o dɔn a la min don dɔrɔn ka siri tigɛ ka bɔ yen sani ye siritigɛlan yɛrɛ siritigɛ safinɛ de don sabu an bɛ safinɛ min san bitigi la an b'o to yen an bɛ bala nin na siga t'a la n'i balala n'Ala sɔnna siri bɛ tigɛ ka bɔ yen pewu dabalijugu n'a b'i kan walima k'u tɛ ka ɲɛnabɔ fiyewu furukow tɛ ka sira sɔrɔ foyi tɛ ka sira sɔrɔ baarako tɛ ka ɲɛnabɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ nin koli daminɛ bani
ni continena ninka ni mi mala ere da bina fo ni ala ka je iti safne saba ko ni na fiu ka ban pew ki galla ini maki uti saka ke no kera dro gorobo kunte che voilà sikatala donc et puis abi ko jam ko ye fene la abi ko jam ko ni bi ka ko ni mo bi yewu ibi ko jaw safne mboke belebele anti tame safna gonna safne kabako safna abi mago chamanya kosebe ma kanya après son ay jule o safne ya mega safne ndi wakati be wa kilin drome kilin wa kele and wa kilin drome kilin parce que ça filay ni bi fe mo wa nafa soro fen wajibi de do iba glan ka chaya ka noya be ka se ka so wala fantani fama be ka kan ala wa kilin drome kilin ni do abi soro mbulu abi soro yoro bela jelen fenena wa kilin and drome kilin wala o de belebele wa kele and drome kilin wa kele o soro ga di me drome kilin belebele e wode ni sare ibi debre ko de nyine kana no sa no ma soro mo ma bela di doma wajibi ko ibi o nyine de kana nai parce que wode la dai ala wa kilin drome kilin wode la dai ala awala ala ka be so afamna belebele na more ushulan do fere dale ben kref akale ki dado fere la kosebe ushula men na fadu nenya kosebe ushulan yera ushulan jume ab kabako dnen kosebe alhamdulillah sai fila iga o yin ngali jara en kosebe usula ni safine mi tama nyon fe kosebe tuma dola ni siri tegala ka bo ino imma ko be samalika ke kana jone gasiga sama kana jone ya fam mo mun be no be fereke mo mun be no be jako ke commerçant walma mo mun be hal ni to yere ke piu ni bita bara do de ke kasiki kana usula musu igata kana ni ya usu do mi so ngada fe ni bora kata ka kile mu me beke e ma fe no nyesoro e ma war soro e ma fe no nyesoro fieu tiende ka usulante Allah ko yara mo ko ye usula musu ko fo mura yu mine ko fe oro yu mine neta fa ka cha de kana cha fitin ro ni ke tasumana iki tiga usu ikata sai fila o do kile no kra chuya mina iko nyefo ni kile teke kile ibolo Allah ko ya fam sai fila usula atala ko ni ya usu ko ibi je fen be soro otala parce que do be no usula nglane no bolo ko ni ya usu ni hami fen wo fen ka bo glanga usula to yi no adabole no garsge de kan etate amimbe wala hami bete mo foko wala parce que mo beni ga ko tabulu eten usulando be no wafo ko ni ya usuki bi je fem peso mo beni ga donta hakedo beni ga donta chugado ya fam anga usulan dabola garzge de kama mami me ni be fere ke te ka marché fieu walma mami be no e bi boy sawa pa ite fui soro saif la ya usu ni bora i garzge bi sabati yoro beba donc surbu garzge ka dia mana gela tusu na le bora ba ta so o ni ya usu ni mi mala ibino yefo sigata la surgu nu mala iti botin fiu bolangulo ngasigota o matala awo belele usulan fera period ambe ale di kemo woro san kaloten fla be ale di kemo woro ale be di kemo woro ne ala ka je be ka se ka soro no yala awo inshallah belele ambole kabako safne la an usula ko fa amna du anga barato ko na belele e ba la deliga mayo atigi mogo be fendola ala dila ka do kinoni sonu ngono mimi ni ala che ka yira ala ala fika atiki bo o digu ngono na mogo be mina ala so ko dama ko sebe alhamdulillah saifilai ika kuma jara ko sebe ni ya me ko muria kalwade du ni ya me ko muria yere kalwade du mais ame fe ga muria ke chuga were de sisan no te muria ni ya me ko muria kalwa yere de du fo ikeleni ala keleka ala gino yoya ya fam ka fendo fo ala yi mo to ti se ga mi nyokon fo yoro jelu ba fo te ko muri fo la jili chene du min kada ala e kala dilo de kada ala de o ko so ala ba fo adi unni astajib lakum ayun wele ma o jabi ala kira ko te ko lisa shi'in akramu ala allah min du'ai huwa ibada adi ana wa antum mukinuna bila jaba wa kayfa qawlullahi ta'ala wa kayfa qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam kufuiti minga bon ala yoro la katima ala ere dilika ala wele ere min flo ala bato do di jaibe ala wele min ke were ala bato do
ola ni be ala deli e ka dala ka fo ala bi jabi ko na ale kira fene be ala deli ale fene bi dala ko ala bi na jabi ni koina ko ala ka kuma yin ka be hakilima be nafa kira ka kuma ka be hakilima be nafa wala sayfilai ambe kalwa ke mogoyi ambe barake mogoyi mogo munun be no ni problem sugu bika ne ya yin fo anye am se ka minke na ambe naka ne ala sona ma barake yi ni ala ka jien aha belebele ni wati la aramadin bebe ga girin fendo ka anti shi yere joro wa shi akilite shi la ni na fulu ko bitukuti alhamdulillah sayfilai o jaranya ko sabe ni ya me aramadin se ka fere ko chama ma bi na fulu simbe ala so no ti bulu bi amano ko chama bi abi gelaika ibi ke ko muna fo mo nyonto ko mo ni do ala kan be sa o biera ambe domine ko bi ni fente mo mbulo itetelente du kono bi pour ko so bebe ka boli na fulu kan mais ni be boli na fulu no fe aka nyuma ala dile ala kan na fulu nyuma ndima amina rab chena amen na fulu bara mo yi amen na fulu bara mo yi re di sigata la ma bara mo yi femina wallahi sayfilai hal na ya soro fiu yere di e ma delika drome kilen soro fiu yere di ya fam na ya glanka di man kal na ala la ibana fuluma wallahi sayfilai ne re la je ke ntema nyoto ko mo koyo ntema nyoto ko mo koyo ni o yen yere la ina don ka fuko femme ka glanka di mo te peut-être mais muria e fendo di muri ka nga ala deli fendo la mo to ti min soro e ka se ko so ya fam ola o de muria yere me muri mangante ki jigi se me famola sayfilai na fulo bara bi no amaglan ka dima agla chuku dama mbambulo amaglan ka dima na benaka mbagla ye ba soro ni ala ka je me anti green aglanti fanga la ya nga do na aglan ka dima bi do am soro ka baroke ni ala ka je so o prigo na ti be ba kan na la sona o piru la me be aka ni ala ka je moro ko fe ami wati nabi kuna fɛn kɛlɛ bɛ ka maa caman sɛgɛn surtout an balakaw o fana ko bɛ cogo di kosɛbɛ alhamdulillah o diyara n ye kosɛbɛ i y'a fɔ cogoya min na maa caman bɛ se an fɛ yan o bɛ a fɔ an ye a bɛ mɔgɔ dɔw ka furuko gɛlɛya kosɛbɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ furuko yɛrɛ dɔrɔn tɛ n'u ye fɛn o fɛn daminɛ a si tɛ ɲɛnabɔ donc kunnafɛn senba bɛ a la mais kunnafɛn fɛnɛ a sugu ka ca kunnafɛn dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ gɛn ayi olu tɛ gɛn dɛ kunnafɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ madeli de mais kuna fen do be no lu bi gen piu sayfilai min te gen muna te gen voilà kuna fen do be no lu ma dabo gen yere de kam ibna soro ere de ka herebe ala a geni ka bo en no fe ibna soro ya adam na toro ba de ere ya fam kuna fen bete kuna fen jugu yewu kuna fen nyumon bi kuna fen jugu bi kuna fen ere akoro ere jume akoro sigi fen dorondi na fo sigi fen do be an no fe kuna fen ere koro de sigifa bete jugumai do be no lu yumon ya fam na fo ama fam jugumna jine islami o bala jine kafi o bala jine kamalemba o be jine nyenema o fene be ya fam kamalemba bala de ya fam o le bi ka ko chama be ka bloge ka chi sa furu muso ka furu ko la kamalemba tugire ko ngaba yere kay yere domba di la soufe dala ba yere ke yere do magadi ere be bala ko la mamna foni klala mamna nyebi yele sayfilai kamalen ba bi tindi ala kan kisi uto mo le gane ibu gempe wala sayfilai na ya glanka di man ya utiliser nkal na ala la ni sigi fen na tuserila tasuma ba mine Allah siga fu itala kurane gino di na ya glanka di man na magarila tasuma ba mine bi jini ka bampi ko yuli bali ni ala ka jeni amoke takana tula peut-être itala ere yoro yo fie kuma konnana ji kanga mi no ko bomogola ni doni baraka di mo ma na manye kan isim wala kanaka peut-être itala fio ore koso mo fo ko ba client fe mina mba fo ye ka daba kama sayfilai ame femi nglan ka dima anta dima ni natai parce que andale no ala sikatala andalen do ala ko mina fo jibi mi no boy ila chugo mina andalen do ala ti andalen do ala ko mina fo saka kunu mi chugo ya mina andalen do dalu barlati sayfilai ne bozodendi memin don sikatala ko bi ninke modi dima natalen tadi wala ala kan be sa amina morga o bole
amna furuko la san furuko ka gele fara ko be cogodi alhamdulillah furuko bara amo glan ko di mo ma sai fillahi amo glan furusiri woro la furusiri woro ama glan wala furusiri woro walma woro claro woro donc amba gla ola sa woro claro woro dore na dema voilà donc la amba gla ola hal na ya soro ma delika furuko kuma re ma delika fo yere fifiu na dirima ni ya fionke akechu ya ma sai fillahi furuko kuma wallahi nkalna alala kalunani ti dafa abada fiu ni ema do furula ni woro ma boy no fe furuko kuma ma fo no fe chente takana tawla kalunani re ti dafa fiu la so ko do ma boy no fo sake tetamo ma fo ni yake nyana wulo mai de ni yake nyana wulo mai o to bi yere bulu so na gla na ka dima kabri agdirima domina kabri odo cheobi tuli damne no fe cameraman na nyono aywa karama tiketede donc cheobi tuli no fe meni cheo tuli no fe sisa me ere ka nyana wulo mali o le psiki ka ko gele me sika tala ni ma ke nyana wulo mali ka herebe minga furula sika tala bi furu Allah alhamdulillah sawa morga ni furu gara awo furu to na fendo dengo kosebe morga san dengo fara ga gele na kosebe ko fara be juul alhamdulillah jaranye kosebe sai fillahi ma do yere ki waru chama me ka foko ntoko manga cha mur dem seni ntoko man cha ali sababu were tala koy nunu yoro do ni mur dem seni ntoko man cha leyi ngere fu tala nu yoro nunu ko ijigitiga ndingula pepepepe sai fillahi afoi na ambenaka ni ya ko chuya laje ni ya don abenye ibulu maglanga dima ibo dingilin so tetamo amana gela chuchu ngalna ibo dingilin ba so sika fuita tetamo voilà tetamo simila morga nambura dina ne den soro la deme do fendore la e kalai ma chama be bu utla kalana ya morga barati soro kosebe fara ko be chugo kosebe alhamdulillah barako in sira fene fe labɛnw bɛ an bolo baarako sira fɛnɛ fɛ o labɛn ninnu n'an y'o dilan k'a d'i ma ayi sai fillahi m'a f'i ye hali n'a y'a sɔrɔ baarada tɔ ye kelen pewu ni min siga t'a la o baara in i bɛ taa la ayi o ti yɛlɛma fiyewu i sen don k'i bolo don i yɛrɛ ye saba pa sai fillahi ne ka mɔgɔ ladonni min bɛ polisiya la a ka ca polisiya nye barake mo hake mi na bi surasiya la sai fillahi a ka ca mais dona natala olu yɛrɛ binu présenter ka sɔrɔ n yɛrɛ ma kuma o kan yen famu o la baara mana gɛlɛya cogo cogo hali jɔyɔrɔ misaliya la sisan e bi jɔyɔrɔ dɔ la i bɛ fɛ ka yɛlɛ o ni sanfɛ n'a y'a dilan k'a d'i ma duga joli la n kalina ala la i b'a sɔrɔ yɔrɔ duga ye sanfɛ fɛn de bɛɛ b'a dɔn dugumafɛn tɛ mais n'a dilanna k'a d'i ma i dolo bi yɛlɛ se ka t'a la wa i b'o ɲɛ sɔrɔ ala k'an bɛɛ sababa amina rabbi morga an bolo bela bi ngali folo ay ngal joke ni ngamuna so be filali ke sisa wati la machama be filali ke chama ko mani ali be filali ke tu sigi mo ko chama be fokunto era be filali ke tu alhamdulillah ne ka filali ke saraye drame kemenani fambe me filali ke drame kemenani mamme mali kono be mali ko ha ibe mali kono wo ibe mali ko kan drame kemenani do hali milliardaire yi mo ko tika wartola drame kemenani nga filali ke saraye famufa ala kan be sawa e ka filali ke katigi ka ko fa ka ko nye fa ne ko wara mi morala ka saraka tu fa ka fe benye fa donc ni ko wara mi morala o bi glan chugo ya mina amo nye fo ni ala sona afamna ça mo me sirala ni wole téléphone ne la dudu c'est pas l'appel mo ga déplacer kan ifi kosebe anu wole whatsapp kosebe ni téléphone ça fait il se ka kibara du ben siga fuitala anga numéro bébé whatsapp kan ne ka numéro fla bébé whatsapp kan maltel ni orange fla bébé whatsapp kan ça me chama na chilam frankana voilà ni message kon chira ni ay maseki jabi wakati ni min kono occupelen mais no wakati ni mbora la ni la fera dron mi jabi abinye chugu amanye fo chugu yala mi ga fleli ke ki ga jabi bedima ya fam sai fillahi aka chala fe bi ga mi yere dugu ni ala sona flela me onye fi
ni ala ka diɲɛ ala k'an bɛɛ sara amina oh kɔfɛ morikɛ se waati kuruna ka kosɛbɛ ka dan i ka kuma ka laban fɔ ni waati la yɛrɛ i ye mori min kanu n'i y'a fɔ ne yɛrɛ fɛ filɛ ka ne wele ka n'i ka salon Shehu Amadu Sidibe mais Banugu Amadu ye ni waati la n dalen b'a ɲɛ b'an na siga foyi t'a la a tɛ péage la a dalen b'a ka dagamana so sanfɛ a ka di i ka kuma ka laban fɔ n'i ka foli ka laban filɛbagaw ani kanubaga diɲɛ fan bɛɛ fɛ sen wagati la mɔgɔ ɲɛ b'i la yɔrɔ bɛɛ ka di i ka kuma ka laban fɔ kosɛbɛ alhamdulillah ala k'an bɛɛ sababa ma i ka o kuma diyara n ye kosɛbɛ n b'a daminɛ yɔrɔ min na fɔlɔ n b'a daminɛ muru yɛrɛ la muru an k'an kilen an ka nata to yen muru an k'an kilen an ka nata to yen wallahi n'i bɛ se a ma se nata la ni e bɛ se i b'a k'i yɛrɛ de fɔlɔ i y'a faamu i b'a k'i yɛrɛ de fɔlɔ ka ala deli ala ka jɔn ala b'a ka jɔn de karaba a kan ka min kɛ a b'a k'i ye minɛ mais n'i y'a kɛ nata ye ka fɛn minɛ k'a dun fɛn min bɛ yen nɔ i yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ i yɛrɛ mana kɛ a tɛ se ka sira sɔrɔ o bɛ laban i yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛni de la o bɛ tila ka laban e yɛrɛ maloyali de la o bɛ laban mɔgɔw ka tigɛ e la a bɛ laban o de la o la n b'a fɔ muru ye an k'an tilen an ka nata ye an k'o to yen an bɛ se ka min yɛrɛ kɛ tigitigi an k'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye an bɛ se ka nin kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ kiliyan minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛna dɔnnibaaw fɛ yen kiliyanw a kana dɔnnibaaw lajɛ fiyewu ko jalamuguba b'a la a kana dɔnnibaaw lajɛ ko gulokiba b'a la a kana dɔnnibaa lajɛ fiyewu ko a bɛ so dagabana na a kana dɔnnibaa lajɛ fiyewu k'a bɛ mobili dagabana b'a bolo a kana dɔnnibaa lajɛ fiyewu k'a bɛ salon dagabana na a kana dɔnnibaa lajɛ fiyewu k'a ye cogo kan ye a ye dɔnnibaa lajɛ n'a ka mago dilan ye dɔnnibaa kan ka waso ni mago dilanni de mais ni o bɔra la ka ban nafa foyi tɛ i sigi kun na i sigili kun ye mago min dilanli o kan ka dilan wala ala k'an bɛɛ sababa ma komi waati kuruna ka ban n bɛ foli belebele ɲɛsin Shehu Amadu ma n'o de ye Banugu Amadu ye belebele ye n bɛ a fo fo yan fo Kati n y'a kanu sayi kanu kɛ n fɛn na quoi kanu dan sabu ka d'a kan sayi filayi wallahi Amadu bɛ kuma a bɛ kuma ni faso kanu yɛrɛ de ye a bɛ kuma ni fɛn o fɛn ye a b'a dusukolo yɛrɛ de la i y'a faamu ala kuma cogo i b'a dɔn vraiment a bɛ sɛbɛ de la k'a f'i ye siga tɛ a la o la n bɛ Banugu Amadu fo dan tɛ foli min na o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ muru bɛɛ fo muri cɛkɔrɔbaw n kan bɛ muri sɛbɛw de ma n kan tɛ muri kirikaraw ma muri min b'i ka wari minɛ k'a dun walima muri min ye o ye don o don b'i yɔrɔ kura la n kan tɛ e ma min b'a ka so n kan bɛ muri ɲɛnama de ma n bɛ muri cɛkɔrɔbaw bɛɛ fo ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ ka tila ka n yɛrɛ ɲɔgɔn jeune n b'u fana bɛɛ fo ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ n kan bɛ a sɛbɛ tigilamɔgɔw ma wallahi muri ye fɛnba de ye o de kosɔn ala kira b'a fɔ ko al ulama warasatul anbiya ye dɔnnibaaw o ye nabiɲumanw ni kiraw tiɲɛtabaw de ye ni mɔgɔ mɔgɔ bilala dɔnnibaaw la ka dɔnnibaaw dɔgɔya wallahi a bɛ komi n'a fɔ i ye ala ka kiraw de dɔgɔya wala ala k'an bɛɛ sababa ma wala kibaruya min bɛ yen nɔ kuma labanna o ye nin ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Walaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh aman kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn ɲɛ b'an na wagati la Fayda kanubaga bɛ diɲɛ kisi o kisi la se fila ka foli bɛ s'a bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ɲinɛ a kanubaga yɛrɛ mori min kanu ka tɛmɛ mori bɛɛ kan min ye ne ka karamɔgɔ yɛrɛ min ye Shehu Amadu Sidibe n ka morikɛ min ye Banugu Amadu Kati péage yɔrɔ la an bɛ foli bila a bɛɛ lajɛlen ma a tɛ ɲinɛ an ka Sherifu kɔ Sherifu Suala Baya Hayidara ka dɔgɔnin fo Abdul Karim Hayidara ka tila ka Musa Hayidara fo ka Sherifula duba bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen fo an filɛlibaga fan o fan diɲɛ kɔnɔ an foli b'a bɛɛ lajɛlen o la an b'a fɔ an bɛ bi ta bila yan o la an b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh a k'an bɛɛ diɲɛ wagati